Kasei tattakseen ja ne kävi tattakseen. Kõik se on ukkupool, mitte kõik muu. Se on Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft. Ukku tapab kõike meid, aksel telepordi peel. Oliver on üksinda, minä rekordin kõike ka. Sest on Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft. Teint on kohe läbi, tänan teid vaatamast. Kohe tuleb nüüd, ei tea mis osa. Sest on Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Pekkate Minecraft, Minecraft, Minecraft. Ära tule korraks välja, oota, ma lähen ise. Tule koordinaatidele 188, ei, mingi 186 ja 671 oli. Okei, okay, Aksel, leidsid üles. Mida? Leidsid üles või? F3! Ma olen koordinaatides X183! Ma hukume kohe tuleme, kui Oliver jõuab. Y672. Ei, Y on 30. Ja 672 on Z. X ja Z on nagu pikkus ja laius, Y on kõrgus. Ja siis sa pead asjad võtma kõigealt minna. Mul on X188 ja Z on 179. Siis on küll mööda läinud. No siis mine Z-i poole. Ja mine niimoodi, et Z läheb suuremaks, et peab olema 672. Ai, sinna poole läheb väiksemaks. Sinna poole, ah, ma kõhtan nii tühi! Mul on 4 hungerit puudu. Võt, pole 2 golden applet jongi. Mul oli enne 27 küpsetatud kartulit. Enne kui me sora tapsime. Jaa. Ma ei tea, kuhu need kõik said. Sellepärast minul oli ainumene golden applet, kui ma surma sain. Vahet pole kartulitest, vahet pole, saab kasutama golden applet ainult. Seal on neid veel. On vä? Jah. Oota, tegelikult, kas sa tühjendasid seda väikeskirstu seal üleval ära? Mis väikeskirstu? Aga sa mäletad seda, kui sa tasuva teeksid seda väikeskirstu? Jaa, oota, ma lähen tühjendan selle ise ära. Okei, okay, lihtsalt Oliver, tule lihtsalt siia alla. Ja ma tulen. Leidsid üles või? Ma tühjendan selle kirstu ära. Okei, okay, ma vahetan oma video settingud natuke ära. Graphics Fancy ei ole vaja mul, smooth lighting võib olla off. Kui me endis oleme, particles võib olla minimal. Kule endis peaks just vähem läägama juba. No ikka. Ja vesi tuli kogemata natuke. Clouds on, server textures on vesi. Okei. Okay. Aa, vesi tuli. Mul on hetkel Z430. Toomas, ole valmis, vesi tuleb kohe ongi päästä. Ongi juba tullud! Ah, vesi kaab ära. Kuule, miks sa jõinud? Toomas, ole valmis, vesi läheb kohe. Ah ja siin üleval on hull palju asju, ootan, ma võtan kõik siit ära praegu, mis... LOL, see sai ju täis mulle enne. Jah. Mis see Z pidi olema? 671. Okei. Okay. Mul on hetkel 505. Oh, seal on üks saar. Oh, see on see!
See, kus me magama läksime. Uku, kas sa Ender Dragonit nägid või? Jaa, ma nägin. Millega ma võitlen? Mu inventoris on ainult 3 liiva. Mina nägin Ender Dragonit seal kaugel. Okei, sa saad asjad kohe, kus sa alla jõuad, aga kõhjad jõua lihtsalt siia alla. Võtan 3 stäkki kobblestone'i kaas. Ja Toomas, kuule, tead, mis mul üks asja hea on veel? No. Mul on Potion of Invisibility. See tähendab, Ender Dragon ei näe siis mind. Okei, see on hea. Ja siis ma saan vaata kõik need asjad ülealt ära teha. Aga mina just võtsin endale redelid ja stack cobblestone'i selle jaoks. Ja mul on ka redelid selle jaoks vaja. On 3 stäkki. No sa võid cobblestone'ist mööb. Oota, kus kõik redelid on, Toomas, palju sa võtta? Seal ongi see mullast auk. Mul on 34 redelid kõigest, alles. Anna mulle ka, anna pooled mulle. Kuule, sa saad oma cobblestone'iga üles nerd poolida. Ja mul on ainult 3 hungerit alles. Kuku ütles, et tema arust ei aita Potion of Invisibility Ender Dragoni vastu. Oh, kirst! Okei. See on tühi juba, tule nüüd alla. Ei ole see tühi. Ja kõigelt sa pead poodis... Peaaegu tühi. Ja siit kohe on öö jälle, et sa pead poodis korraks magama... Magama ja siis... Setib su spawn pointi ära. Oota, leidsid üles meie selle. Jaa, tuleb küll alla. Ja nüüd to... Ja nüüd oli... Oliver, tuleb minu järel. Oliver, tuleb kõigelt minu järel. Need asja, mida sa saad väikesest leidsid. Jaa, kõik asjad. Võta endale neid armornahad ja niimoodi ja siis tule üles. Oota, ma pean sõõma enne. Ei pea, lihtsalt tule, pärast saad ka süüa. Mul on 3 hungry. No. Nii, nüüd on täis. Okei, nüüd tule. Kuhu? Ja ma annan, ja võta paar kuldset tõuna ka, ära palju võtta, võtta umbes 10. Kuldset tõuna. Neid läheb vaja. Siin on gold armor ka ole. Jaa, sa pead armori ka. Okei, aga küllalt. Ma kõtisin mööda seda äärt seal. Ümme seda portalit ja siis kukkusid sisse. Mida te teete? Miks te ei või kunagi korralikult midagi teha? Okei, tule minu järel. Oota. Ja pane ta kolm toarma ka peal. Ma võtan nende armorid ka. Jaa, võta mööb ka siis. Ma leia mööb ka siis. Toomas... Okei, aga tee siis endale, kuskil peab puitu olema. Toomas, kas sa tõid puitu? Kust? Ma pean. Ei... Nagu... Ei, siin oli 28 puitu, oli ka sa tegid kõik stikkideks või? Jaa. Okei, aga sul on sinu käes on nüüd kõik asjad või? Ei, ma vain kirstu. Ma saaksin kuldset mööb ka teha. Okei, tee. Okei, ma panen endale Agnes ja Nimic Armory. Jaa, Ender Pearl'e. Need on Ender Pearl'id. Mitte Ender silmad. Ma saan ei palu. Kas te tuleb seda kiiremini? Oota, ma pean endale mõõka tegema. Läägab. Ma leidsin Ender Cheese'i üles. Mis asi? Issand! Okku! Ära mind peksa! Mida te teete? Ta võttis mul 4 elu maha! Mulle teie pärast ma pidin kaotama 7 hungerit. Siia tulemiseks. Mul läks hästi korras mööka teha, ma kogemata tegin labida.